Osman Bey. Atam Ertuğrul Gazi'den mirası devral. Davayı cümle cihana duyurdu. Devraldığım beyliği büyüttüm. Türkiye ilelebet gölge olacak bir devlet kıldım. Yolumdan dosdoğru yürüdüm. Töreden asla şaşma. Kur'an'ın emrinden cayma. Rabbin emrettiğinden gayrısını asla yapmadım. Benden sonrakilere öğüdüm şudur ki, töreden şaşmayasın. Evlatlarım, altlarım, alimlerim ve dahi milletim, adaletten asla yüz çevirmemesin. Rabbin yolundan yürü ki muzaffer olasın. Muzaffer olasın ki atalarının çektiği çileye layık olasın.